Järgmisena tulevad teie ette tänase päeva kaunimad juuniorid ja tervitame palun aplausiga meie kohtuniku proua Christine Rossieri Šveitsist. Ja juuniorid tulevad teie ette rühmade kaupa, nii et kõigepealt esimese rühma kaunimad juuniorid Saarloosi hundkoer, Saksa lambakoer pikakarvaline, Šveitsi valge lambakoer, Poola Podhalani lambakoer, Belgia lambakoer Kroendael. Nüüd siis Belgia lambakoer, Vana-Inglise lambakoer, Kolli pikakarvaline, Kolli lühikarvaline, Austraalia lambakoer, Shetlandi lambakoer ning Šiperke. Teie ees on siis kaunimad juuniorid FCI esimesest rühmast. Kohtunik palub jätkama Vana-Inglise lambakoera, Austraalia lambakoera ning Shetlandi lambakoera. Suur aitäh kõikidele ülejäänutele! Ja me jätkame kaunimate juunioritega seitsmendast rühmast Itaalia linnukoer, Iiri punane setter, Iiri punavalge setter, Kordoni setter, Ungari lühikarvaline linnukoer. Teie ees on FCI seitsmenda rühma kaunimad juuniorid. Ning kohtunik palus jätkama Itaalia linnukoera ning Ungari lühikarvalise linnukoera. Suur aitäh ülejäänutele! Ning järgmisena tulevad teie ette kaheksanda rühma kaunimad juuniorid. Labradori Retriever, Inglise Springer Spaniel, Barbet, Kuldne Retriever, Hispaania veekoer, Romania veekoer, Inglise Cocker Spaniel, Ameerika Cocker Spaniel. Kohtunik palub jätkama Inglise Springer Spanieli, Kuldse Retrieveri. Palun, kes välja valiti, liigume sinna ringi vastaskülgesid minu poolt vaadates. Suur aitäh ülejäänutele! Jätkame üheksanda rühma tõuparimate juunioritega. Suur puudel must, suur puudel hall, väike puudel must, käebus puudel must, King Charles Spaniel, käharakarvaline pishoon, Polonia pishoon läks ringi enne käharakarvalist pishooni, Prantsuse bulldog, Bostoni terrier, mops, Havana bichon,
Coton de Tular, Shih Tzu, Lhasa Apso, Vene Toi pikakarvaline, Toi Puudel, Faleen, Chihuahua lühikarvaline. Teie ees on 9. rühma tõuparimad juuniorid. Ning kohtunik palub jätkama käebus puudlimusta käharakarvalise pishooni. Ning Lhasa Apso. Ja Faleene. Palun liigume ringi sinna serva ja suur aitäh kõikidele ülejäänutele. Ning meil on jäänud veel siia ringi. Tulla ühel rühmal, see on FC 10. rühma tõuparimatel juunioritel ning palun Vene Hurt Borzoi. Afganistani Hurt. Ungari Hurt. Vipet. Ja siit palub jätkama kohtuniku Afganistani hurta. Ning suur aitäh ülejäänutele. Ning tähelepanuks kõikidele parimatele kasvatajaklassidele. Teid oodatakse ringi number 1. All best of breeders, please go to the ring number 1. Kõik parimad kasvatajaklassid, teie eelhindamine toimub ringis number 1. All best of breeders will be prejudged in ring number 1. Teie ees liikumas Austraalia lambakoer, Vana-Inglise lambakoer, Itaalia linnukoer, Ungari lühikarvaline linnukoer, Inglise Springer Spaniel, Kuldne Retriever ning Afganistani hurt. Kohtunik tänab Vana-Inglise lambakoera ning Inglise Springer Spanielit ja Kuldset Retrieverit. Ning nüüd teie ees liikuma Shetlandi lambakoer, käebus puudel must, käharakarvaline pishoon, Lhasa Apso ning Faleen. Ja kohtunik tänab Shetlandi lambakoera.
ning teie ees liikumas Austraalia lambakoer. Itaalia linnukoer. Ungari lühikarvaline linnukoer. Afganistani hurt. Käebus puudel must. Kähara karvaline visioon. Lhasa Apso. Halenem. Jätkavad võistlust Austraalia lambakoer, Itaalia linnukoer, Afganistani hurt. Ning kähärakarvaline pishoon. Suur aitäh kõikidele ülejäänutele. Kohtunik palub siin teie ees teha nendel kaunitel juunioridel veel üks ring. Ning juuniorite tulemused on täna järgmised. Neljas koht
Beaufort Place , Afganistani hurt . kolmas koht , Third Place , Itaalia linnukoer . teine koht , Second Place , käharakarvaline Pichon , Pichon Frise's number two . ja tänase päeva kaunim juunior Tallinna võitja näitusel on Austraalia lambakoer .